Hej, nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws. Ces hnub no ces kuv yuav tsis tshwm kuv ntsej muag rau nej sawv daws pom na yom, ces kuv los tham txog ntawm peb cov phooj ywg pheej qhia qhia nyob rau YouTube tias kom yuav ua li cas yus thiaj tau cov neeg đăng ký coob coob lossis cov tuab neeg sub no yom, subscriber no yom. Ces thiaj ua li ntawd thiaj li tau tib neeg saib coob coob, ces peb Nyab Laj tias đăng ký no yom. Ces thiab nias no mas nias coob coob rau peb no tiam sis kuv kuj pom tau tias cov phooj ywg uas lawv qhia qhia li ntawd na yom, ces lawv yeej qhia qhia tiam sis zoo li lawv tshooj YouTube kuj tsis nce thiab yom. Lawv tshooj YouTube kuj tsis nce, kuj nyob raws li yam qub thiab xwb na. Yog tias lawv yuav tias yus ua li ko kom tuab neeg coob coob mas yus tshooj YouTube yuav tsum nce li uas 50,000 leej đăng ký lossis subscriber na yom. Ces sub li ntawd ces thiaj li tsim nyog tias peb mus qhia lawv na yom. Tiam sis kuv kuj qhia qhia los thiab na, tiam sis kuv pom lawv ua ua ces lawv qhia qhia tau zoo kawg tiam sis kuv coj mus ua ces tsis muaj qab hau na yom. Ces kuv qhia ncaj ncaj rau peb tias peb txhob mus ua li ntawd. Ces lawv yuav ua ces lawv yeej mus rau ntawm no mus xwb xwb na yom, lawv yeej mus rau lub cửa hàng Play no xwb na. Ok, lawv yeej mus rau ntawm kab ntawm no lawv sau li no xwb na. Lawv yeej qhia rau ntawm no xwb na yom, kuj pom tau tias ntawm no na, kab ntawm no na, kab ntawm no lawv qhia li ntawd thiab kab ntawm no na, sub chiếu tăng lượt xem no yom, lượt thích cho YouTube. Qhov no ces peb tsis txhob siv na yom. Ces ntawm no ces yog tias peb ua li no ces lawv tsuas nrog peb đăng ký, lawv tsuas nrog peb đăng ký xwb na yom, lawv tsis nrog peb saib txhua zaj video uas peb tso rau hauv lossis txhua zaj movie uas peb tso rau hauv ces lawv yuav tsis nrog peb saib na. Lawv tsuas pab peb đăng ký tib zaug xwb na, lawv tsis nrog peb saib na. Thiab koj tăng li 100 tus đăng ký ces lawv yuav hwm tag nrho lossis lawv yuav rho 50 tus ces 50 tus rau koj xwb. Ces qhov zoo tshaj ces peb tsis txhob mus ua li ntawd na. Raws li cov phooj ywg uas pheej hais li ntawd ces kuv kuj pom tau tias kuj nyob li qis qis thiab xwb. Ces kuv los tshaj tawm me ntsis rau peb xwb na yom, hais tias qhov twg yog los peb yuav, qhov twg tsis yog thiab leej twg tsis ntseeg no yog leej twg ho mus ua na. Ces kuv kuj ua dhau los lawm ces nej kuj pom tau tias kuv tshooj YouTube muaj lub npe tias Vajtswv kev hlub channel no na yom. Ces nws kuj tau li 600 leej tiam sis kuv feem tau ces yog cov tib neeg pab txhawb nqa rau kuv xwb na, ho cov uas kuv mus sub li ntawd ces tsuas li muaj li uas 100 leej xwb na. Ces kuv kuj siv tsis muaj qab hau. Ces tiam sis lawv twb hwm tag na yom. Ces yus cov video ces txawm tias yog tsis tas yog yus yuav mus nrhiav li ko na, hais tias lawv nyiam yus cov tshooj YouTube thiab yus cov video lossis cov video ces cov movie ces lawv yeej pab nias rau koj, tsis tas koj yuav mus nrhiav los nias rau koj yom. No ces kuv los tshaj tawm me ntsis rau peb xwb. Ces yog leej twg xav ua ua, tsis xav ua kav liam na yom, ces kuv tsis quab yuam kom peb ua. Ces kuv los tshaj tawm no rau peb xwb na, ces peb nyob zoo na yom.